Mari kita berdoa. 請家嚟帶頭禱告。 Bapa di surga, kami mau seumur hidup kami berada di hadirat Tuhan. 親愛的天父上帝，我哋人一生前去到係愛來到主嘅面前， Kami mau menyembah Tuhan, 我哋 memuliakan Tuhan, 敬拜主，我哋交託緊主， dan juga kami mau mendengarkan kebenaran firman. 並且我哋探一嘅真理， Kiranya Tuhan, Engkau sendiri yang boleh menolong kami 讓主嘅親自來帶領我哋。 ketika kami mendengarkan firman Tuhan. 當我哋兩聽主呢個反應之時， Sungguh Tuhan, kami boleh mengerti 讓我哋實在我哋能夠明 dan 白， kami boleh melakukannya di dalam hidup kami. 我哋生活中也能夠實行出來。 Tuhan, tolonglah kedua hamba-Mu yang terbatas ini, 主啊，你幫助你兩個有限嘅僕人， sehingga sungguh firman Tuhan yang boleh disampaikan. 讓實在主呢個反應傳揚出去。 Dalam nama Tuhan Yesus kami 奉 berdoa. 耶穌基督嘅聖名叫禱告， Amin. 阿門。 Shalom Bapak Saudara. 現在姊妹們平安。 Ya, kalau di sini suaranya harus lebih keras sedikit ya. Shalom. Nah, soalnya saya nggak kedengaran dari jauh ya. Ya, Bapak Saudara, kita bersyukur hari ini kita boleh bersama-sama beribadah. 感謝主，今朝先時間能夠齊齊一同來敬拜。 Ya, hari ini sebenarnya ya minggu kedua kita beribadah di tempat yang baru. 先 Ya. 是今年上第二個禮拜，即刻齊一個新嘅會堂前。 Karena minggu kemarin kita sudah beribadah ya bersama-sama. 上個禮拜即刻齊齊一同齊下禮特會來做禮拜了。 Cuma karena kemarin banyak orang ya, 今朝上個禮拜呢，按到那個人數， jadi mungkin kita tidak merasa lebih seperti di gereja sendiri begitu 啊， ya. 好像差不多好像咩就即刻本跟即刻嘅教會咗。 Ya, kalau hari ini kita merasa seperti di gereja sendiri ya, 啊，今年好像即刻本即刻嘅教會了。 karena kita sudah punya tempat ibadah. 因為時間要呢個聚會嘅地方。 Ya, kita bisa bersama-sama juga, kita bisa lebih baik lagi dalam menyembah Tuhan, memuliakan Tuhan. 啊，時間要到呢個新嘅地方呢，只有呢更好嘅來敬拜呢個上帝。 Nah, saudara yang terkasih, saya mengajak kita semua untuk boleh bersama-sama kita mendengarkan firman Tuhan. 啊，請姊妹們一齊，大家齊齊來聆聽主嘅話。 Kita akan belajar dari firman Tuhan yang mungkin sering kita dengarkan bersama, gitu 啊， ya. 自己來學習呢個聖經啊，時常自己都有聽過嘅。 Ya, saya juga mungkin beberapa kali menyinggung atau mengkhotbahkannya. 我已經講了幾多次了呢個題目。 Kita buka di dalam Yohanes pasal yang ke-21, 自己齊齊打開呢個約翰福音21章。 ayat yang ke-15 sampai ke-17. 15節至17節， Ya, Yohanes pasal 21 ayat 15 sampai 17. Saya tidak akan menampilkannya di layar, Bapak Saudara boleh menyimak di mungkin Alkitab atau HP Bapak Saudara semua. Saya akan membacanya dalam bahasa Indonesia, nanti Subsekyong akan membacakan dalam bahasa Mandarin ya atau bahasa Kek begitu ya. Saya akan membacakannya terlebih dahulu. Yohanes pasal 21 ayat 15 sampai 17. Sesudah sarapan, Yesus berkata kepada Simon Petrus, "Simon anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku lebih daripada mereka ini?" Jawab Petrus kepadanya, "Benar Tuhan, engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau." Kata Yesus kepadanya, "Pelihara anak-anak dombaku." Kata Yesus lagi kepadanya untuk kedua kalinya, "Simon, anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku?" Jawab Petrus kepadanya, "Benar Tuhan, engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau." Kata Yesus kepadanya, "Gembalakanlah domba-dombaku." Kata Yesus kepadanya untuk ketiga kalinya, "Simon, anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku?" Petrus pun merasa sedih karena Yesus berkata untuk ketiga kalinya, "Apakah engkau mengasihi aku?" Dan ia berkata kepadanya, "Tuhan, engkau tahu segala sesuatu. Engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau." Kata Yesus kepadanya,
pelihara domba-dombaku. Johan Phúc Nhất Mỹ ship đi trong ship jet từ ship thiết jet anh em còn. Ta muốn ship liao dầu quán. Giá số từ Simon Peterson. Johan đi dĩ chỉ Simon. Nhí ơi ngay bị khi ta cái kênh chim mỏng. Peterson chùa headed. Nhí tí hò ngay bởi nhí. Giá số từ Peterson. Nhí vui dông na cái xẻo dông. Thì sẽ đưa ra còn là giá số yếu thì như thế yếu tùy đi còn do hơn đến như chỉ xem muốn nhí ở ngày mò vì ta sợ chúa hay đến như tí thọ ở nhí giá số còn nhí vì dòng nga để chọn thì sẽ chết còn là thì三chỉ chủ giá số yếu tùy đi còn do hơn như chỉ xem muốn nhí ở ngày mò vì ta chính bởi giá số thì 三chỉ tùy đi còn nhí ơi ngày mò chiều chiều sầu gia số số chủ nhí hệ ngũ sọ bột đi nhí ngũ sọ bột đi nhí đi thọ ngay ở nhí gia số số nhí vui trong là cái chồng. Ya, demikian pembacaan firman Tuhan kita, oh saudara. Jika token so terlebih jam si terlebih ji. Ya, berbahagialah setiap kita yang bukan hanya membaca dan mendengarkan firman Tuhan, tetapi yang melakukannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Bukan yang namanya kong tan jika thuk lihat kesin kin jika thang lihat kena tan hai jika munyi si sang si thang cut lagi yang cue sin bui yu bukan yang dia. Nah, Bapak Saudara yang terkasih, Sudah diung si memang. ya sebentar lagi ya kita akan memperingati makan bacang ya. Jika poput kiu na jika di Shinla kalau ke Chung Ya, festival bacang begitu ya. Kalau ke Chung Jian ho. Tanggal berapa Bu Saudara? Ya kita ho dah. Tanggal berapa? Wah, lupa nih. Ya kalau tanggal kita biasa itu tanggal 10 kalau nggak salah, tanggal 10 bulan 6. Hay còn lihat ke cung lah na chưa ship liu nhất ship ho. Tapi kalau tanggalan Chinese berapa? 5 bulan 55. Nah, Hay còn lihat ke ya. nung lah na chưa nhất so. Ya, jadi saudara kalau kita makan bakcang itu biasanya kalau dalam bahasa Mandarin itu Tuan Wujie ya. Hay còn jika đây còn lihat ke na nhất jet Ya. lihat ke nyan bun còn na tâm jet. Ya. Nah, Pak Saudara, mungkin ada yang sudah tahu atau mungkin ada yang belum tahu ya. Kenapa ada hari bakcang? Ya. Họ đã như dịch vụ vấn ti liao, gia dịch vụ phải mang ti so mai của you lihat ke Chung Jian na. Ya, kalau yang dulu orang tuanya sering cerita begitu ya. You có di sang ke lo nhân ăn xí xong you còn đó. Ya, pasti tahu ceritanya. Cái thiện như ta nhìn ti ra cái lịch Ya. sử. Ngai song-song ngalojin kak ngekong ya. Orang tua saya sering mengatakan Di kepada komentar. saya, cerita kepada saya. Dia cipcung tuh nyompan suai kai. Waktu hari bacang itu ada sejarahnya. Ya. Nah, Bapak Ibu, sejarahnya ini ada berbagai versi begitu ya. Ada cái lịch sử na you có sự có chung cái lịch sử. Ya, ada cerita-cerita yang mendasari kenapa kita orang Tionghoa itu merayakan memakan bakcang pada tanggal 5 bulan 5. Chiêu bộ quần áo chiêu còn so mà cái liếc cái nhất thô chỉ có xịt liếc cái trùng Tapi- liếc cái trùng chén. Tapi Bapak Saudara, ada satu kisah atau yang paling terkenal ya, legenda, kisah, cerita paling terkenal itu tentang seorang menteri, yaitu namanya cái đó chưa còn tổ liếc cái lịch sử Chien gitu ya. chưa liếc cái chi chân cái chọn khi chọn ha cái chiêu hệ liếc cái kẹp vụ cái nhìn dắt truy xuất liếc cái Ya, namanya Qu Yan gitu ya. chiêu hệ liếc cái khi nhận Nah, dia hidup pada tahun 330-an sebelum Masehi. trên bởi cái xuất sinh là 330 kiểu nhân mang vô là cái世紀. Ya, berarti sudah 2300-an tahun yang 2300-an tahun yang lalu. Hay do chưa do lý dòng trên 300 nhân trên cái sự chế. Nah, saudara, orang ini adalah seorang menteri Lý bởi nó lý hay thì cái kết bù cái nhiên. dan dia sangat berbakat.
ya. ăn chiêu lia cái nhìn xoay Dia setia kepada kerajaannya cái tùy lia cái bóng xích bút cái trông sim dan dia banyak memberikan ide lalu memajukan kerajaannya. cái chi cho lia tùy lia là cái bóng là chi cho ăn to cọ trong cái gì kiện lấy Dan juga dia bersama-sama dia memberikan ide untuk menyerang negara lain yang negaranya itu jahat begitu ya. chính bởi là cái thôi chứ ăn to cái gì kiện là cái chủ ở chặn lia cái khí ta là ở chặn là cái kiện ca Jadi saudara dia seorang yang sangat penting di negaranya. thôi cái kiện ca này là li bởi cái kiện bù na cái xin hẹn ăn chủ vào cái nhìn nhận Nah, namun saudara seorang yang sangat pintar, sangat terkenal ini dia difitnah. chính bởi lý bởi cái bù na cái hệ ăn sông miên cái hệ ăn lì hỏi ta hệ bút như lối phổi bóng ghê Nah, orang itu nggak suka sama dia khi ta cái nhìn nam hỉ phong kỳ liệu karena dia melakukan apa yang benar. chính bởi cái chỗ mà cái hệ tùy cái chỗ Dan sehingga akhirnya ketika dia difitnah,当cái bút nhìn là cái phổi bóng chứ gì dia diusir dari kerajaannya. cái chỗ bút nhìn tuổi còn khơi ra cái bóng bởi cái tập ấy Nah, saudara yang terkasih, xin là thiếu gì mà muốn hati Chuyen ini sangat sedih. lihat cái chuyện nhân cái sim là xin bút này nắn cổ Karena apa? Karena dia merasa saya sudah sedemikian membantu negara saya, chính bởi cái tông mà cái na cái sổ đồ ngay nhau cái chuyện lít lời bùi liệu nghe cái là cái tetapi saya difitnah, ta này cái bút như lời bùi bóng bút như lời còn phải saya diusir, cái bút như lời còn khơi dan sehingga sekarang saya tidak bisa lagi membantu negara saya. ta này lý hàng anh miểu bóng chủ ngã cái ca liao Negara saya akan hancur chứ phải ngã cái ca gì cái phô suy liao karena ada orang-orang yang tidak bertanggung jawab. chính bởi chứ trên bộ phận này cái mô phụ tâm là cái chuyện nhiệm Nah, saudara, walaupun si Chuyen ini tidak bersalah, ya, suy đến là cái chuyện nhiệm nam kim của cho relasinya dengan kerajaan itu hancur akibat fitnah dari orang-orang yang tidak bertanggung chính jawab. bởi khi là cái bóng na gì cái lời bóng gì cái phô liệt liao chính cho nhìn ra cái còn phải gì Dan di dalam kesedihannya, ya, thôi saudara, cái nắn cờ tóm chung dia bunuh diri. cái chỗ chỉ sát Dia melompat ke sungai, cái chỗ ya, theo ra cái hồ ya, Milo, ya, Sungai Milo, ya, ra cái mì lo hồ hàng đó pada tanggal 5 bulan 5, chưa ra cái nhận sâu ra cái ya, nóng lạnh di penanggalan Chinese, ya. ra rồi ra cái nóng lạnh nhận sâu Dan saudara, karena dia adalah orang yang terkenal, chứ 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 bởi cái hệ ăn chuẩn ra cái nến ketika dia melompat ke dalam sungai itu, không cái theo lộ ra cái hồ chứ gì na banyak rakyat yang berusaha untuk mencari-cari di mana dia, maksudnya kemana dia jenazahnya itu bisa ditemukan begitu. ăn tô lý tới cái nhìn mình tuổi nhộng lấy xin cái xí xíu nhộng quan nhìn lấy cái xin thật to Nah, kemudian saudara, karena rakyat ini merasa sedih, trên cho những cái nhìn coi ở na cái nhìn mình na xưởng đó ăn nắn cổ ini tubuhnya nggak ketemu nih, ya. mỗi nhì đó mỗi con đó xin đó cái xí Lalu xíu mereka melemparkan nasi, makanan ke dalam sungai. cái này cái này tụi mình nó phòn lấy cho kỳ tha cái xin bút là tụi eo cái hồ rồi thì Supaya apa? nhưng mà là cái đó Supaya ada ikan, ada udang itu tidak memakan jenazahnya, tapi memakan makanan-makanan yang diberikan oleh orang-orang itu. cái sổ về cái công sĩ na về cái hỏi thì na cái đó là cái đó hà na cho gọi xin ra cái li với cái xí xíu ta là cái xin cái đó cái xin bút Nah, kemudian saudara, untuk menghindari makanan tersebut dari naga yang dipercaya menghuni sungai itu, ta này chỉ cho lia là liêu là cái ta nhìn sổ xong xin xoay cái đó với cái hồ ya, mereka takut makanan itu dimakan sama naga itu, ya. cái chủ kiêng kỳ bút ra cái liêu xin hạt Lalu akhirnya makanan itu dibungkus, Jangan heo dia cái xin bút ra cái thôi dùng bao hủy lại lalu pakai daun-daun begitu, ya. dùng ra cái chấp bao hủy Ya, lại seperti yang kita lihat sekarang begitu. họ trồng kinh bút như cái sổ con cái Lalu mereka masukkan ke dalam sungai, ya, ra cái lemparkan ke dùng là cái ta sungai. nhìn éo lộ cái hồi Lalu, saudara,
ada para nelayan juga itu mencari-cari jenazah dari si Chuyen ini, sang menteri ini. 他就是部分那个夫呢，就在签那个七年的事情， Dia pakai perahu, 佢都用那个 shot lalu menabu-nabu genderang begitu 啊， ya. 佢就係用呢個嚟白 Ya, menabu genderang. 就打呢個鼓， Ya, supaya apa? 佢咪乜，佢偷乜嘅呢？ Supaya waktu mereka mencari jenazahnya, 就是佢哋簽呢個事情， mungkin pada waktu pagi, siang, malam 可能早朝暗。 tidak diganggu oleh setan, roh jahat. 我本嚟那個批發嘅領嚟教教， Dan itu menjadi hal yang sampai sekarang terjadi. 呢一個事情呢，到今半年還要發嚟嘅發生。 Ya, kita membungkus makanan nasi dan makanan di dalam daun-daun ya. 即係常常呢個種咗米氣，用咗菜嘅呢度，嗱嚟用呢個種質。 Lalu juga kalau di beberapa tempat begitu ya, 如果要期嘅地方， ada perlombaan perahu naga 還要比賽呢個兩雙， sambil menabuh genderang 即 begitu ya. 係要打呢個鼓， Ya, pada tanggal 5 bulan 5. 即係呢個5月初5。 Kalau kita di sini 如果是搞到你哪裡呢？ ya masuk ke sungai, 即係落呢個係咁， cebur ya. 係裏面係個水啊！ Katanya pas jam 12 itu semua penyakit hilang begitu 啊， ya. 呢個呢個中午12點啊，4呢個熱水熱車嘅平地，唔會冇係。 Nah, ini hanya cerita tentang bagaimana ada peristiwa atau hari bacang begitu. 呢一張熱車呢個係算係故事熱節，關於呢個種子嘅故事。 Tapi yang ingin saya tekankan di sini adalah 但 saudara, 係另外係強調就係啦， bahwa hubungan antara si Chuyen ini sama kerajaannya itu tidak pernah pulih karena Chuyen itu memilih untuk mengakhiri hidupnya. 但係呢個超人呢，隔呢一個幫呢，就冇一個貨物，冇個貨河，結果呢，佢就係上到佢很難過， Ada rasa penyesalan, 佢感覺佢就是種個後悔， ada kekecewaan 就是種個失望。 yang membuat si Chuyen ini tidak bisa pulih. 是呢個超人呢，唔有福音就 Ya, tidak bisa pulih dari sakit hatinya, dari kekecewaannya dan juga dari kemarahannya. 所以呢個心理嘅難過，或者叫做心理嘅失望呢，佢唔有完全嘅福音。 Nah, saudara, berbeda dengan si menteri ini yang tidak bisa pulih dari sakit hatinya. 呢個呢人結誤啦，佢已經傷心啦，唔心痛。 Ya, kita bisa melihat firman Tuhan hari ini bahwa ada pemulihan, ada restorasi, 叫呢個福音，或者呢個恢復。 ya, terjadi pada seorang murid Kristus yang bernama Simon Petrus. 就係對於主耶穌嘅背嘅門徒，就係西門彼得。 Nah, di dalam ayat yang kita baca, 當自己所讀過嘅經節， kita bisa melihat bahwa Tuhan Yesus dan Petrus itu bertemu. 自己看呢個主耶穌同呢個彼得嘅相遇。 Ya, setelah kebangkitan Tuhan Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya 當主耶穌復活嘅之前，佢顯現在呢個門徒之中。 dan dia juga bertemu dengan Petrus yang sudah menyakalnya 3 kali. 佢主耶穌就顯現在呢個彼得嘅特會，因雖然彼得已經反應了佢3次。 Dan di dalam kisah ini, saudara, 即係點樣講呢個故事？ itu juga berbicara tentang pemulihan hidup kita sebagai pengikut Kristus. 呢一係講到自己嘅先會跟隨基督嘅一個恢復。 Setidaknya ada 2 pesan yang dapat kita pelajari sebagai orang-orang yang hidup di dalam Kristus. 但係呢兩人嘅交代呢，交代自己嘅人學識先會基督嘅。 Yang pertama, saudara, 第一個呢， kasih Kristus itu memulihkan kita dari dosa. 呢個愛呢，基督嘅愛呢，就恢復了自己嘅人。在呢個罪惡當中， Nah, saudara, suatu hari ada seorang anak kecil bermain-main di dalam rumahnya. 當呢啲人呢，佢為咗世人呢，出家冇佢教。 Dan ketika dia bermain, 當佢教嘅時時， dia tidak sengaja memecahkan satu pot tanaman kesayangan papanya. 佢冇注意到就呢個花瓣啊，得爆痕。
Ya, anak itu tentu merasa bersalah, saudara, Lia cái xe những cầm có độ ngay ăn sổ. dan takut untuk dihukum. Cái kiang pun dia pakai hình pháp. Tetapi ketika papanya tahu bahwa pot kesayangan, tanaman kesayangan itu pecah, Tông dia bắt tí tổ là khi sổ của khổ ôi cái đi cái pháp ban nam pun cái xe những bên bảo hết. papanya tidak marah. Dia bắt mồ mà. Dan bahkan papanya memaafkan anaknya. Bên trên là cái bắt tùy cái xe của cái thổ khác. Dia bilang, Nhân liệu. nggak apa-apa, pot bunga itu bisa dibeli lagi. Cái còn mà cái pháp ban hành yêu hộ. Tapi kamu mainnya hati-hati lagi ya. Cái còn như cái lấy hay cầu xe như chủ gì. Nah, saudara, dengan tindakan kasih dan pengampunan dari papanya, Dia chốc cái ba cái ôi cái hàng thổ. papanya bukan hanya memulihkan pot yang rusak, memberikan lagi pot yang rusak, Tại vì cái ba là mẹ vì liệu phi phụ lý gặp pha bán. tetapi juga papanya itu memulihkan hubungannya dengan anaknya yang takut dihukum, takut karena bersalah. Tại vì cái ba là phi phụ cái lý vì cái xe nhìn cái cho cái kiang xỉu đến mà và kiang xỉu đến phát. Nah, saudara, Tuhan Yesus juga tidak menyalahkan Petrus karena Petrus sudah menyangkalnya 3 kali. Suy ra cái chủ giáo số nam mô cái mà cái bị ta suy ra bị ta ý kiến phếu nhìn liệu xăm xỉ. Tetapi Tuhan Yesus tetap mengasihi Petrus. Tại vì chủ giáo số chính nhân ôi cái bị ta. Dia memulihkan hubungan dengan Petrus. Khi cả cái bị ta cái lời bông nam nhìn nhân chiêu cái phó họ phi phụ trở nên. Nah, di dalam pasal 21, saudara, Kiếm chỉ mà cái John phong nhất nhị chết sebelum ayat-ayat yang tadi kita baca, Bang jika mantuk ke dòng cái bản giác. ya kita bisa melihat bahwa sebelum Tuhan Yesus naik ke surga, Bang jika con chủ giáo số cái sinh thiên gì gì. dia menampakkan diri kepada murid-muridnya di pantai Danau Tiberias. Thôi cái tí mà lên họ đi đọc mình cái hiện một cái môn thu con. Nah, pada saat itu murid-murid itu kembali menjala ikan, menangkap ikan. Cái chi xin là cái môn thu to tròn lấy hiện là cái tảng. Dan ketika Tuhan Yesus menampakkan diri, Tông chủ giáo số hiện pun kita cái môn thu con gì gì. mereka diingatkan kembali panggilan awal ketika Tuhan Yesus memanggil murid-muridnya yang juga ada di danau, Chủ begitu. giáo số là tại gì kỳ thọ cái đây nhưng tông chủ giáo số hàng kita nhìn xây là cái họ đi đọc về chọn là cái gì gì. Jadi pada waktu awal Tuhan Yesus memanggil murid-muridnya, Tông số phụ chủ giáo số cháu phụ cháu cái môn thu gì gì. mereka mengalami peristiwa yang sama. Kita là cái lên trầu trong cái Ya, san. mereka tidak mendapatkan ikan. Kita như món tết đó là cái Lalu akhirnya Tuhan Yesus menyuruh menebarkan jalannya. Jadi chủ giáo số hàng nghìn dạy chỉ xuất là cái mía. Lalu akhirnya mereka mendapat banyak ikan. Kết có cái đây tạch cho ăn đó là cái Oh, saudara, dengan kejadian yang sama, trầu dòng phát rất cái gì thế. Tuhan Yesus mengingatkan murid-muridnya. Chủ giáo số dạy chỉ kỳ thọ cái món thu. Mereka orang yang sudah dipulihkan dari dosa. Nên bởi vì tên những cái xoay chứa trong trong gì cái là cái phi phụ rồi. Dan mereka tetap dipakai Tuhan untuk memberitakan firman Tuhan. Chủ giáo số hắn ở kita nhìn nhận chân trong chủ cái phải nhé. Walaupun mereka gagal, Suy ra cái này cái sức phải. terutama Petrus yang paling gagal, Khi trong chương trình bị ta suy sức phải rồi. Tuhan Yesus tetap menunjukkan kasih-Nya. Chủ giáo số nhìn nhận dùng cái ôi lớn biểu hiện cho đi. Tuhan Yesus memulihkan mereka dari kegagalan. Chủ giáo số dùng cái ôi dùng cái phi phụ. Xin gì kita như cái tùy cái sức phải. Dan di dalam kesempatan ini juga, setelah mereka sarapan bersama, Tuhan Yesus juga bertanya kepada Petrus 3 Dạ kali. trong cái sự tình là trong kita nhìn sức biểu chỗ chân chỉ xin là chủ giáo số độ môn kita nhìn. Ya, Simon anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku? Nhưng cậu Simon bị ta như hay cho on cái gì hết mấy như ôi cái. 3 kali Tuhan Yesus bertanya kepada Petrus. Chủ giáo số chỉ xăm chỉ một cái. Dan Simon bị ta. mungkin pertanyaan ini bukan hanya mengingatkan Petrus bahwa dia sudah menyangkal Tuhan Yesus 3 kali, Mẹ còn tăng cái một cái Simon bị ta kịp phếu nhưng đều cái xăm chỉ. tetapi juga ini cara Tuhan Yesus untuk memulihkan Petrus Là này ký ôi phi phụ lia cái bị ta. dan mempersiapkan Petrus untuk sebuah misi yang akan sangat besar sekali Nhà menanti ký ôi dia. lia cái Simon bị ta chuẩn bị dịch trong thái cái sĩ mình.
Nah, saudara, begitu juga dengan kita semua. 照樣自家的人弟兄姊妹， Ketika kita jatuh ke dalam dosa, 當自家的跌落罪惡當中， kita gagal. 自家失敗了， Tuhan Yesus tidak menolak kita. 主耶穌冇棄斥自家的人， Sebaliknya, Dia menawarkan kasih yang memulihkan bagi 並 kita. 且佢表現佢嘅愛是自家的人在恢復重複過 Kita 來， dipanggil untuk memulihkan hubungan dengannya. 佢係呼召自家的人和自家的人。自家的把了解恢復和諧， Kita dipanggil untuk menerima kasih-Nya. 佢呼召自家的人領受佢嘅愛， Kita dipanggil untuk mengakui dosa kita. 佢呼召自家的人和自家的人宣揚自家的人嘅罪過， Sehingga kita bisa dipulihkan oleh Tuhan. 讓自家的人本主嚟恢復。 Nah, saudara, pertanyaannya bagi kita semua. 但係挑戰咪對自家的人嘅問題。 Karena Kristus sudah sungguh-sungguh mengasihi kita dan sudah memulihkan kita dari 因 dosa, 為主耶穌實實在在、真真實實恢復了自家的人生命，描述了自家的人嘅罪。 apakah kita juga bisa sungguh-sungguh mengasihi Kristus daripada segala sesuatu yang ada di dunia ini? 係咩？那自家人係真真實實、實實在在，自家的人愛呢個世界裏嘅人。 Nah, jika kita sungguh-sungguh mengasihi Kristus, 當自家的人真真實實、自家的人愛呢個基督， kita juga bisa memaafkan saudara-saudari kita yang sudah bersalah kepada kita. 自家人能夠原諒自家的人嘅親戚朋友們對自家的人嘅錯嘅。 Kita juga bisa mengampuni orang-orang yang sudah menyakiti hati kita. 自家人能夠饒恕人傷痛了自家的嘅心嘅。 Karena sebagai satu umat, sebagai umat yang sudah dipulihkan oleh Tuhan, 但係自家嘅心會結為主已經救贖自家的人嘅心會嘅自己。 kita juga harus mempraktekkan kasih yang memulihkan kepada orang lain. 自家的人嘅把呢個獻愛來表現本國嘅人。 Kita memberikan pengampunan dan dukungan kepada sesama kita yang 自家 sudah 的人 bersalah 互 kepada 相去 kita. 饒恕自家的嘅來幫自家的人來服。 Saudara, yang kedua, 只要只咪提一點， apa yang bisa kita pelajari? 自家人嘅學識嘛嘛計啦。 Yang kedua, kita belajar bahwa pemulihan memberikan tanggung jawab untuk memuridkan. 呢一個恢復呢，能夠做個呼召自家的人嘅侍奉。 Nah, saudara, pada malam Tuhan Yesus ditangkap, 當主耶穌本被人都揸嘅位置啊， Petrus sebenarnya telah kehilangan satu identitas sebagai seorang murid. 佢之前呢，彼得呢已經失去了佢一輩嘅那個門徒嘅身份。 Ya, dia sudah tidak mengakui dirinya sebagai seorang murid Kristus. 佢冇認為佢嘅冇承認佢係一輩呢個基督嘅門徒。 Mengapa, saudara? 當嘛係呢？ Karena seorang murid seharusnya setia kepada gurunya. 因為一輩嘅門徒呢，只係遵從佢嘅師傅。 Tetapi Petrus malah menyangkal dan bersumpah bahwa dia tidak mengenal Kristus. 但係主耶穌否認佢話唔認，佢講佢唔係耶穌嘅門徒。 Di bawah ancaman, 佢 ya. 出到呢個規約之中。 Petrus menyangkal Tuhan Yesus 3 kali. 彼得已經唔承認了3次。 Dan ketika ia menyadari apa yang telah dia lakukan, 當佢想悟了佢所做嘅物嘅， Petrus keluar dan menangis dengan sedihnya. 彼得出去傷心難過，佢就計流眼淚。 Petrus diliputi oleh rasa bersalah. 呢一個彼得呢，本呢一個錯誤一切嘅會有 Dia 了， merasa malu 佢知道按小利， karena dia tidak setia kepada Tuhan. 因為佢對主嘅唔忠心了。 Tetapi ketika Tuhan Yesus bangkit, 當主耶穌復活嘅時， Tuhan Yesus memulihkan hubungan dengan Petrus 佢主耶穌嘅呢個彼得就呢個做嘅禮貌。 dan Tuhan mengembalikan statusnya sebagai seorang murid Kristus. 主耶穌再一次承認呢個彼得，你係那個門徒嘅身份。 Nah, saudara, ada hal penting yang perlu kita perhatikan di dalam ayat-ayat yang sudah kita baca. 我真已經通過嘅就係要更加嘅重要嘅。 Kita bisa melihat setiap kali Petrus menjawab pertanyaan Tuhan Yesus, 當時嘅看每一次主耶穌問彼得，彼得所回答嘅物嘅。 ya, Tuhan Yesus bertanya, apakah engkau mengasihi aku? 主耶穌問佢係咩你愛我？ Petrus menjawab, ya Tuhan, engkau tahu aku mengasihi engkau. 彼得回答說，彼得講你知我愛你。 Dan setiap kali Petrus menjawab, Tuhan Yesus merespon dengan memberikan perintah.
mỗi việc chỉ là cái sở phi ta phải là song đi bốn cái chủ yếu số bốn cái chỗ cái lihat cái phản diện cái cục đó Gembalakanlah domba-dombaku. ini quy trong cái dòng chân Saudara, ini menunjukkan bahwa kasih kepada Kristus, lihat ya, cái tiếp theo chỉ là lihat cái giá số cái cái ỏi orang-orang yang hidup di dalam Kristus saya giá số cái tổ linh này phải chấp harus diikuti dengan tindakan dan tanggung jawab. Jika saya facok aja lihat cái phụ tang cái chân em Nah, Tuhan Yesus memulihkan Petrus bukan hanya untuk menjadikan dia seorang murid kembali, saya chủ yếu số quy phụ là cái bị tắt mẹ còn tan nhí hay gì bởi lihat cái muốn thô cái chết còn cả phải vô tetapi juga memberikan Petrus tanggung jawab baru sebagai seorang pemimpin. Nên là chủ yếu số là bốn cái dịch dụng cái sinh cái chân em xin với là cái liang chiều Sebagai seorang yang melayani domba-domba atau orang-orang yang sudah percaya kepada Tuhan Yesus. bốn cái dịch cái chân em hàm cái quy dòng cho cái dòng chân so xin với chặt một dòng Nah, saudara, sebagai seorang yang hidup di dalam Kristus, nên là thiếu gì mà cho xin với cái phát cho cái tổ linh này sebagai murid Kristus yang sudah dipulihkan dari dosa kita, jika ta nhân xin với là cái Kitô lý miệng cái nhìn là chủ yếu số cái quy phụ là cái lên chơi sửa công kita juga diberikan tugas tanggung jawab untuk melayani, memuridkan sesama kita. chủ yếu số là bốn jika ta nhìn cái chân em phù sa cái lời si phụng jika ta cái món thô Kristus juga memberikan perintah kepada kita untuk melayani. Kitô là bốn jika ta nhìn cái chân phụng hàm jika ta nhìn lời si phụng Nah, bagaimana caranya, saudara? thiếu gì mà dòng bốn cái phong pháp đó Nah, pelayanan dan tanggung jawab ini bisa muncul di dalam berbagai bentuk. lihat cái si phụng phải trả lihat cái chân nhìn là anh nên cái sản sinh khi ta cọ sinh cọ trùng cái Seperti kalau di gereja, họ trong lihat cái cầu với lý miệng mungkin kita bisa menjadi seorang pemimpin pujian, họ nên nhìn nên kiểu tài lắm là liang trọng bisa menjadi singer, anh nên kiểu lihat cái pemain musik, lihat cái si khiêm ya multimedia, anh ya lihat cái tiền nó cái usher, anh lihat cái cháu thôi cái menjadi guru sekolah rồi minggu. lihat cái chủ nhà lão sư Ya, di dalam gereja kita juga bisa saling mendukung satu dengan yang lain. jika thất cầu với lý miệng jika nên kiểu phu sông cái lihat cái truy thủ Ya, mengasihi satu dengan yang lain, jika cái phu sông cái ơi cổ memuridkan mereka yang mungkin baru datang mengenal Tuhan. vì trong kita nhìn chẳng chúc phụ chẳng lấy cầu với cái Kalau di luar gereja, chú có cầu với gì ngói yang bisa kita lakukan adalah membantu mereka yang mungkin membutuhkan, còn nên jika nên cầu với gì ngói jika nên kiểu bong chủ cái đây si dầu bong chủ atau mereka yang kekurangan phải là cái đây khen khen cái dengan apa yang ada pada diri kita, jika sầu chi về mà cái dan membawa mereka datang kepada Tuhan. chỗ tay kita nhìn lấy là chủ cái Kita juga bisa menjadi saksi Kristus di dalam kehidupan kita sehari-hari. jika nên kiểu dùng jika nên mỗi dịch xong sân phát cái kian trình Ketika kita bekerja atau mempunyai usaha, jika nên cái sân phát phải jika nên là cùng cho kita dapat menghadirkan Kristus bagi mereka. jika nên cái tay cái giá số tay tao là pun kita Mereka bisa melihat ada Tuhan di dalam diri kita, kita nên cái con jika nên soi lim xin sòng lim là chiêu là cái dan kia mereka bisa percaya kepada bây Tuhan. giờ thì kita nên cái song xin Saudara, kasih kepada Kristus harus tercermin dari tindakan nyata yang mendukung dan membangun kita di tempat ini. ta là jika nên cái xin sòng lim là được Kitô cái ơi na jika nên cái phản diện chốt khi trao dầu chốt khi thì cái nên cái khoản tiền Nah, saudara, ada satu buah film, thế nhưng cuma cái khi ya ini film berbahasa Inggris ya, lihat cái trên bồn film tentang sepak bola. Gitu chứ ya. là còn nó lihat cái khiêu sân Nah, ada seorang anak ya dari Meksiko yang sangat berbakat bermain bola. chứ bởi lihat cái Mexico cái nào như là sẽ nhìn cái ăn chiều lihat cái bả bốc lihat cái liều khiêu Nah, tetapi orang tuanya itu dari keluarga yang tidak mampu. chứ bởi lihat sẽ nhìn xuất sắc nào chứ hề lihat cái ăn khiêu cái lihat cái
ca thiên lý Dan này. akhirnya mereka harus pindah ke tempat ke Amerika untuk mendapatkan hidup yang lebih baik secara ilegal begitu ya. Cái này nó cái theo thế sẹo cổ lia cái mũi cái sĩ kinh nên cái họ cho cái mũi cái kỳ ẩm đó bởi sen phát cái kèn họ. Nah, dengan berbagai usaha, saudara, Giả cho lia cổ chứ cổ trồng cái lia cái kita như cái phong pháp. anak muda ini bisa masuk ke dalam sebuah tim sepak bola yang sangat terkenal di Inggris. Trên bởi nó cái lý cái xây như nó cái nên kiểu ca nhất lý bởi lia cái khiếu tuổi. Xoay lia cái kinh cái tuổi chuẩn miệng này. Ya, karena dia berbakat begitu ya. Trên bởi ký dụ ảnh nhau cái nhìn xoay. Tetapi sampai di Inggris ya,ต้องคิดเติมเlia cái kinh cái. si anak muda ini tidak memenuhi harapan dari pelatih. Trên bởi lia cái lý bởi xây như nó cái mô dụ ảnh nhau cái khi mong khi ở rồi lia cái cầu liền. Dia melakukan kesalahan Cái gì nó cái rồi lia cái cho liệu cho. sehingga dia tidak bisa menjadi pemain utama. Jangan này cái đâu cũng ngăn kiểu rồi lia cái hay như để theo dân. Tetapi dengan berbagai usaha Nên là cái hắn xin liang nó cho. dan akhirnya pelatih itu memberikan kesempatan yang baru. Jangan này nó lia cái cầu liền là bốn cái nhìn chúng xin cái chuyện. Dan akhirnya dia mendapatkan tanggung jawab yang besar. Kết quả nó cái nên kiểu tăng tông nhìn chúng ăn hải cái phụ tăng cái chuyện. Pelatih tersebut menunjukkan bahwa dia percaya bahwa anak muda ini punya kemampuan. Lia cái cầu liền nó cái con đó lý cái xe như nào cái xong chuyện lia cái xe như cái chú lia cái quần lia. Dan akhirnya ketika dia diberikan kesempatan yang baru, Tông cái bốn cái lia cái xin cái quỷ cái gì. dia akhirnya bisa mencetak gol ya Cái nên kiểu liao lâu lia cái kiểu một. dan menentukan kemenangan timnya. Cái chuyện tôi cái liao lâu dịch liệt cái kiểu. Lia cái kiểu tôi tụi chẳng đeo. Nah, saudara, Tuhan Yesus mati di atas kayu salib juga memberikan kita kesempatan yang baru. Chúa Giêsu sinh ra sinh cả sống ra cái tay lớn cũng sinh ra nhìn chiếu là cái sinh cái kỳ hội. Melalui kematian Tuhan Yesus juga memulihkan hubungan kita dengan Allah yang sudah rusak karena dosa. Giả cho Giêsu Kitô cái sinh ra sinh cả sống ra tay lớn cũng sinh ra nhìn lia cái duy phai phai cái chuyện ở đây nên kiểu quy phục cái đạo phục nhân cho nên. Oleh sebab itu kita yang sudah dipulihkan, Chính chọn những cái nhân tốt cái gì trên phục nhân phải đạo phi phục đó. kita juga bisa mengasihi Kristus. Chỉ cần lấy cái ơi Kitô. Dan dengan segenap hati kita bisa melayani dan memuridkan sesama Những kita. kiểu thiên sinh thiên gì chỉ cần nhìn lấy thiên liang lấy si phục chỉ cần cái chủ. Kristus memanggil kita untuk hidup di dalam kasih-Nya, Chúa Giêsu Kitô hằng chỉ cần nhìn phát chơi cái ơi lý miệng. menerima pemulihan, Chỉ có ở lên chấp xíu lia cái quy phục. menjalankan tanggung jawab. Chỉ có là chết hang chỉ có tên người phụ tâm và chết nhìn. Maukah kita melakukannya, saudara? Ơi mô na chỉ có tên nhìn ở trong hang. Saudara, ketika Gembala Agung yang datang itu, Tông lia cái chỉ cô chỉ cái mục dòng. yaitu Yesus Kristus, Chỉ hề lia cái Giêsu Kitô. kita akan mendapatkan mahkota kemuliaan Chỉ cần nên cái tạch cho lia cái dung giàu cái con miệng. yang tidak akan layu Mỗi lia cái chào ăn. bagi orang-orang yang sungguh mengasihi Kristus dan melayani sesama. Tùy đi chỉ có tên nhìn chết trên ơi Chúa cả si phục Chúa nhìn. Kiranya Tuhan memberkati kita Nhân semua. sống thì chúc cô chỉ có tên nhìn. Mari kita berdoa. Chỉ có là cái theo đạo đó. Tuhan, kami sungguh mengucap syukur untuk kebaikan Tuhan. Chúa đã sức thấy cảm thán chủ như cái cảm. Kami sudah mendengarkan firman Tuhan. Ngay tất nhiên cái thang liều chủ như cái phản. Tuhan, tolonglah kami untuk mengasihi Engkau lebih sungguh lagi. Chân Chúa nhìn cần các cái ơi ngày. Dan juga kami mau melayani sesama kami. Ngay tất nhiên đã phù siêu ngày lấy phục sĩ. Terima kasih Tuhan. Chúa cảm thán. Dalam nama Tuhan Yesus kami Cùng berdoa. Giêsu Kitô xin mình kính祷告. Amin. Amen.